Ndiza ku-introduce i-guest speaker. Noko ngumsebenzana nje omfutshanana ukwazisa uba ngubani lo, qha ndiyohlala phantsi. Ami bathandekayo, kodwa before ndifike phaa, ndithe xa bendisendlini namhlanje, hey, in my life I've never ndize enkonzweni ndingenabhayibhile, but today I don't have a Bible. Ndiye ndayilibala ecangwebhedi. Last night I was reading a scripture. So ndithe ndifunda, ne besendipakishile, ndiqwebile, ndiye ndayifaka ebhegini e-front, but ke ngoku ndaqa ha-a man, mandikhe ndithathe ibhayibhile nje ndikhe ndifunde. Ndayithatha ke ibhayibhile yam, ndaqonda ndizawufunda, ndayibeka apha ecangkwebhedi. Ngoku kusasa ndigqibezele ndiqoqoshe ezinye izinto, ndilibele yona phaa erumini. Bekukho i-scripture phaa. Ndithe xa bendisifunda ndihamba naso, but ndikhona ivesi eye yabekeka phaa kum engqondweni, ndaqonda ukuba mandiyoyikhangela kanene indawo ikuncwadi kaMatthew chapter 6 kuvesi 31. But xa ndihamba nayo kukho amazwi athetheka phaa athi ningaxhaleli nto. Kuthiwa iintaka zezulu azisonti kodwa ziyadla. Ke ngoku kubekisaphi ke thina singabantwana bakaThixo? Ihle ke ngoku kule vesi ibekeke apha kum, ithi funani tanci ubukumkani bukaThixo. Ndathi Nkosi yam, senguThixo angasincede asifundise ukuba sibufune ubukumkani, uba ingaba mhlawumbi kobukumkani, ebukumkanini it's a luxurious life ephilwa khona kwakumkani. So ke ndiyaqonda bethunani, basinofuna obukumkani bukaThixo singaphila ubomi obumnandi kakhulu. Ndiya kwisithethi sethu sembeko. Khanda ke bethuna, kaloku kuyabhalwa ngabantu abanesikolo. Abanesikolo bayabhala mntasekhaya. Nasika i-guest speaker yethu ke izalelwe e-Aliwal North. Yafunda phaa kula amabanga ayo aphantsi eMaletswai Primary School. Yedlula yaye eMalcolms High School. Ndaqonda kwanelanga into yokubana ndiphelele high school, mandidlule ndiyokwenza i-BA ene-honors. Hayi, hayi i-BA nje plain, but ithini, ibe ne-honors. Uba ukho ubona abantu unxibe mnqwazi unomsila, une-honors ke lowo. Hayi ke bethunani, kuthiwa apho wenza khona i-BA kwii-honors zakhe kwi-social work. Social work le bethi, heyi, funeke bazi indlebe kakuhle kakhulu ngalo mntu uzothi. Hayi bethuna ke bethunani, sorry guys, ayisosithuba esi ndithetha ngaso, ayisosithuba ke bethunani. Wabonwa lo mntu, kuthiwa utshatile, etshatile nje kuthiwa unabantwana babini. Loo nto wazala kakuhle inkwenkwe nentombi. Njengena nee-boys qha, ndingenantombi endibhasinyawo, yena uzele kakuhle nentombi nenkwenkwe. Sigqithe ke bathandekayo, kuthiwa usebenza njenge-social worker, eyimaneja eMaletswai, e-One Stop Center Social Development. Uthi ke xa egqitha, uthi ngaphezu kwako oko ungumntana kaThixo. Akaphelanga nje uba abe yi-social worker, kodwa ungumntwana kaThixo. Uthi born again, uthi uhlanjwe ngegazi. Not other than Sisithenjiwe Mpi. Jesus. Alikho igama lona Nathi igama lakho, igama lakho, igama lakho, igama lakho, alikho igama. you, Jesus. Thank you, Jesus. Make her your vessel, mighty God. Speak, Lord, we are listening. We are here only for you and your word. Mighty God, ilizwi lakho lihlaba lahlule moya oyingcwele. Jesus. Hlaba lahlule ezinhliziyweni zethu, ezimpilweni zethu. Thank you, Jesus. Apho sihamba khona besiyo ingcwele, wena uhleli nathi moya Thank you, oyingcwele. Jesus. Thank you, Jesus. Namhlanje nanku umzuzu wakho, nansi imini yakho. This is your day, this is your hour. Oh, We are hallelujah. listening, we are your kids. In the mighty name of Jesus, we praise you and we honor you. We give you the glory and we bless you. Thank In you, the Jesus. wonderful name of Jesus Christ of Nazareth. Asimbonanga uThixo ofana nawe. Thank you, Jesus. Asoze aphinda abe khona omnye uThixo Thank you, oyawuphinda Jesus. buyiswe ngaphandle kwakho. Sikunikeza uzuko nembeko yonke ngoba wena ufanelwe ukubonga. In the mighty name of Jesus, we praise you. Amen. Haleluya. Hallelujah. Andabulisa befundisi. Ndibulise omfundisi bonke. Haleluya. Nabefundisikazi abakhona phakathi enqubeni. Bulisa leadership yebandla lase On the Rock kwindawo ngendawo ngegama likaKristu waseNazaretha. Ndibulisa abantu abahle emva kwemini. Ndibulisa imbokotho molweni. Zimbokotho. Haleluya. Ndibulisa abantu abenziwe kakuhle. Haleluya. Haleluya. Kuthiwe ke mandiza apha ngaphambili ndifike namhlanje ndithethe wathi lo mntu undicelelayo uthethe noba yintoni. Haleluya. Wagqiba akandilinda ndithi ewe hayi wabeka ifowuni wayishiya nam loo nto. Haleluya. Ndamamela ke i-authority ayinikiweyo nam ndenza le nto kuthiwa mandiyenze. Kodwa ndithe xa ndigqiba uyibeka ifowuni wayibeka imessage uJehova. Amen bazalwane. Ndathi Thixo andiyokwenza into yam. Andiyokwenza into endifundileyo. Kodwa ndiyothetha izwi lakho. Therefore hamba qala ndifike mva mna. Haleluya. Ndivile ke bangcwele umoya ongcwele ukuthi ukhona kule ndawo. Kwasekuseni umoya kaThixo ubufukamile kule ndawo. So umoya kaThixo ke xa ukhona uyadinga un acknowledge that Holy Spirit. Ndiyakuva. You are welcomed in this place. Hallelujah. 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 Sihloko sami sihloko ndaba sithi know your identity. Hallelujah. Kulandela umbuzo othi how do you see yourself? Ubona ntoni xa ujonge wena? Hallelujah. Ubona ntoni emzini wakho? Ubona ntoni kwi-community yakho? Hallelujah. Futhi whose report are you going to believe? Uzothatha eyiphi ingxelo? Okanye uzothatha ingxelo esuka kubani? Mamela mntu ongumama, mamela mkhonzi kaThixo. I understand ukuthi usuka phi. Ndiyazazi iingxaki zomntu ongumama. Ndiyayazi umntu ongumama ugqitha phi, agqithe phi. Ndithe kwabanye abafazi bendithetha nabo ndathi umama ngumntu wecebo. Haleluya. Kwenye indawo bendibizwe kuyo ndithe umntu ongumama ngumntu wokudibanisa izinto. Siyevana bacwele. Le nto ithi akulalwa endlini kungatyiwanga ekhona umuntu ongumama. Noma utata ukhona, utata angahlala ngenye ixesha afolde ii-arms zakhe athi andinacebo, kodwa umntu ongumama uyaphakama avule iikhabhathi zakwakhe, abone iphini, abone isuphi, abone i-beef stock, adibanise kwenzeke, ngoba ngabantu abanecebo abantu abangoomama. Mamela, ndiyazazi izinto abagqitha kuzo xa sebekhulile bebadala. Khona nto kuthiwa i-dementia ebabhaqayo, athethe apha naphaya, haleluya, abe mbana ebusweni, athi xa ejonge ngabahlali bathi abahlali ligqwirha, lihlelele ntoni lingafi? Mamela, umntu one-dementia ukhumbula izinto ezenzeke kudala, abone nabasebabhubha kudala, athethe ngabo, kuthiwe ligqwirha, wababulala. Zizinto abadlula kuzo. Sazala singomama, haleluya, sathi sesithi inkosi naba phambi kwakho, haleluya, sakhulisa kakuhle, sibatotobisa, wafika usathana wasebeze i-message ezindlebeni zabo, baphuma ngapha, baphuma ngapha. Kodwa ebusuku, ntomama, ndizokuxelela ukuthi akuphelele kwinyembezi. Ayizokunceda into yokukhala. Ubona ntoni phambi kwakho? What do you see? How do you perceive yourself? Wenzani? Cela sezwini lenkosi. Haleluya, haleluya. Cela uzifundela quickly, mfundisi wami. Haleluya. Siyancwadi yeNumeri ku-chapter ngu-13, sifunda u-verse 1 kube ngu-3, qakathe ndiyofunda u-verse 23, ndihle ndime. Haleluya. Phakathi kwabo Thixo akekho, akekho njengawe phakathi kwabothixo, akekho onjengawe, akekho, akekho onjengawe. Abalinganiswa, Abalinganiswa nawe phakathi kwabothixo, akekho onjengawe. Wathetha uYehova kuMosisi esithi, thumela amadoda aye kuhlola ilizwe lakwaKanana endibanike lona oonyana bakaSirayeli. Wothumela indoda ibenye kwisize soyise, ileyo ibe yinkulu. Wabathuma ke uMoses esentlango yasePharani ngokomlomo kaThixo onke lo madoda ezinhloko zonyana bakaSirayeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Note u-verse 2: thumela amadoda aye kuhlola ilizwe lakwaKanani NP endibanike lona. Verse 23. Hallelujah. Afika esihlabeni sakwa-Eshekoli, anqumla khona isebe linesihloko sediliya sisinye, asithwala ngesibonda amabini nakwirharnate nakumakhiwane enjenjalo. Loo ndawo kwathiwa sisihlambo sakwa-Eshekoli ngenxa yesihloko eso basinqumla khona oonyana bakaSirayeli. Abuya ke ekulihloleni ilizwe ekupheleni kweentsuku ezimashumi mane, eza afika kuMosisi nakuAron nakwibandla lonke loonyana bakaSirayeli entlango yaseParan eKadeshi, azisa ilizwi kuwo nakwibandla lonke, ababonisa neziqhamo zelizwe. Abaxelela athi, Safika kwelo lizwe wasithuma kulo, inene libaleka amasi nobusi, nazi iziqhamo zalo. Hallelujah. Hallelujah. Note uverse 28. Kodwa banamandla abantu abami kwelo lizwe. Imizi inqatyisiwe. Imikhulu kunene. Kananjalo sibone abenzalo ka-Anaki khona. Kumi ama-Aleki ezweni lasezantsi, amaHeti namaYebhusi nama-Amori ezintabeni, amaKanana ami ngaselwandle nangecala laseJordan. Wabazolisa uKalebhi abantu phambi koMosisi, wathi, Masinyuke kwangoku silihluthe, ngokuba siyakuleyisa kakade. Ke amadoda ebenyuke naye athi, Asinako ukunyuka siye kwabo bantu, ngokuba bomelele kunathi. What do you see? Ubona ntoni? Ahambisa udaba olubi ngelo zwe ebelihlolile koonyana bakaSirayeli, esithi, Ilizwe esacanda kulo silihlola lilizwe elibadlayo abemi balo. Abantu bonke esababonala kulo babenze ngabafo abade, sazibona khona iingxilimbela, oonyana baka-Anaki basezingxilimbeleni, sesuka emehlweni ethu saba njengemicikwane, saba njalo nasemehlweni abo. Haleluya. Sasibona sibacinci futhi sathi xa sibajongile sababona ngathi basibona njalo. Bawe egameni likaYesu waseNazarete, eli Nkosi, lizwi lakho, zwi lakho ke Thixo liyaphila, izwi lakho linamandla, izwi lakho Nkosi lingumlilo odlayo. Bawe ngcwele, egameni likaYesu zithethele Thixo ngeli xesha, ndiyancipha mna Nkosi ukuze kwande wena, egameni likaYesu. Haleluya, amen. Bazalwane, uThixo is giving instruction kuMoses, uthi thuma amadoda aye kuhlola izwe laseKanani endibathembise lona, ndathi ndizobanika. Amen, bathandekayo. Ahambile amadoda, abuya, kodwa xa ebuya abuya enereport engeyiyo okanye engangqamani nale nto ibithethwe nguThixo. Mamela mzalwane, uthe uThixo izwe endibanika lona okanye endibanike lona, akathanga izwe. Ekunokwenzeka ndibanike. But God has assured them that iKanana ndininikile. Haleluya. Kodwa xa ebuya, abuya nereport enxamnye nemessage ibithethwe kuMoses nguThixo. Haleluya, bazalwane. Bathi kuthiwa mfundisi wami, xa bebuya babuye bephethe i-evidence. Haleluya. Babuye bephethe i-POE. Haleluya. Besithi kuhle, enyanisweni yonke into ihamba kakuhle, lizwe elibaleka ubusi. Haleluya, bathandekwayo. Bathi nazi grapes zakhona. Haleluya. Mamundlondlo, kuthiwa ii-grapes zakhona wawunganoyibamba umnye, kwakunyanzeleka ube khona. Imagine, kuthiwa zazibanjwe ngamadoda ezi grapes, kodwa la madoda ayengakwazi ukuyibamba umntu emnye, kwakunyanzeleke aphathiswe. Haleluya. Le nto ke kum ichaza ubuhle bukaThixo noThixo ohamba phambi komntu. Haleluya. Jonga, ayibonile le nto ibithethiwe, abuya ne-evidence, but emlonyeni wabo kusaphuma into ewrong, kusaphuma into embi. Bathi sibonile ingcilimbela. Haleluya. Regardless of the evidence nalento ibithethwe nguThixo, they saw giants. What do you see, woman of God? Ubona ntoni? Haleluya, haleluya. UThixo has given you i-evidence. UJehova uthethile kumkhonzi wakhe, wathi nantsi instruction, hamba ukhetha amadoda. But la madoda abuya ephethe igrapes ezintle ezinkulu, kodwa umlomo usembi. Khawulungise umlomo wakho, khawulungise umlomo wakho, ngoba uthetha kakubi. Haleluya. Uthetha into ephuma kuwe, not ephuma kuThixo. Woman of God, uthi umama umongameli kethela le ndawo, athi le nto iqale ngoYesu. Ufikile uYesu, wangena entliziyweni, wahlala. Luyanakekela usana, luyakokoswa usana. Xa lufikile uYesu empilweni yakho, noba ubulikhakwe laziwayo kwindawo ohlala kuwe, uyathemba uYesu. Ungenzani kanti wena umntu ngokuphila wakho uYesu omamkeleyo? Jesus. Sibona ingcilimbela. Ingxaki yakho, ubona ngeso lenyama, kanti xa sikuKrestu siyaphuma enyameni, singena moyeni. Awusemoyeni, ubona izinto ngenye indlela, awubona izinto ngokusenyameni. Haleluya, haleluya. Ndiyathandaza ubusuku, ndiyathandaza ebusuku, ngasuJehova sincede siphume kulo mhlangano, mama, sinelinye imehlo. Haleluya, sinelinye imehlo. Haleluya, haleluya. Sithi siyabona Goliathi, kodwa uyosize kaThixo. Ungakuthi yena uSomandla mkhulu yena, akasimo esingama phambi kwethu. Haleluya. Ubona ntoni? Uzoba yiyo le uzibona yiyo. Ubona umntu igwala, intwana encinci. Khawuye kuzidela mani, khawuye kuzidela. Uyidalifa noKristu Yesu. Haleluya! Wena uhamba nengangalala, uhamba nendoda yamadoda, ndoda enkulu, uhamba nendoda enkulu. Hey mani! Haleluya! Uhamba nendoda enkulu. Regardless of your problems, regardless of whatever that you're passing through, uthi omnye ohleli ngendawo, ye mafundisa kuyazi, ye ithi yazi. Haleluya, haleluya. Mna ndihlala nomama abaphantsi koxinzelelo each and every day. Ndibhangela nabafazi abonzakeleyo. I know uphithaphi ngoba ndihlala nabo every day. Haleluya! Ndihlala nomama abonzakeleyo, ndiphangele esenteni mna yoomama abonzakeleyo. Thixo undibeke ngenjongo. Haleluya! Bathi phaa emsebenzini xa bemamele ezinye izinto babe ne-depression, babe ne-depression ngoba kaloku bayathwala bangebi nendawo yokuthululela. Umama uyathwala athulule. Haleluya! Uyathwala buyaye kuYesu athi, Nkosi yamazulu, nasi isimo, umdala wena kunaso. Haleluya! Kuthiwa hayi, mama umbi uyathakatha, utheni yena engawi? Haleluya! Tata umkhonzi kaThixo uwavuke, uthanda ulaloko wena ulawuwa uvuke. Haleluya! Ziyabetha izinto, ewe, vuka ke, vuka, vuka, ulelala ntoni? Vuka, ulalelani kanti wena? Usayinesile nto yam, usayinesile, uhamba uthetha ngayo, isemnikazi wakho. Ukhona umntu okwazi ngcono, ukhona umntu owazana nawe. Uthi, "Before you were formed, ungekazalwa ndakwazi." Before you were formed, bengakakuthi igama abazali, God knew. Hallelujah! You are destined for big things. I-depression yantoni enkulu? I-depression yantoni enkulu? Jesus, moya we-depression, ngegama likaYesu, hamba, hamba. Wake wambona phi umzalwane one-depression? Ngegama likaYesu, moya we-depression, siyathethela, hamba. Ikhona indawo yokuthululela. Haleluya! Hayi, mama umphi, understand, baphume esandleni. Haleluya! Ngabantwana ngapha, notata kuyafana nabo. Haleluya! Ndikakiwe. How do you see le meko yakwakho? Uyibona njani? Uthetha ntoni kuyo? Ngebazalwane, ukhona laa nkosikazi wathi ebhubhile umntwana. Haleluya! Yambona indoda kaThixo esiza, wayifunqabisa uThixo into adlula kuyo. Haleluya! Yaza laa ntokazi i-right. Haleluya! Wabona umkhonzi kaThixo ukuthi ingathi khona le nto. Haleluya, haleluya. Wathi kwenzeka, Nkosi yami. Wathi mamam, kwenzeka ntoni? Are you okay? Haleluya, u-right wena? Wathi umkhonzi kaThixo, ndiright. Wathi ba-right abantwana? Wathi what? Yeni, hayi, sonke sihamba kahle, konke kuhamba kahle. Haleluya. Wathi konke kulungile. Haleluya. Zinto zonke uma kuvuma wena, Thixo. Bayakhankalaza bakufa ku-right. Haleluya, haleluya. Uhambile wakusiya ku-right. Haleluya. Ndiyagula, akho nto ingento engekhoyo emzimbeni wam, ku-right, kulungile. Haleluya. Wathi konke kuhamba kahle. Haleluya. Ngelo xesha umntwana ubhubhele emathangeni akhe, embeke kwilaphu yakhe. Imagine into entle oyinikwe nguThixo for 9 months. Uyabona ke, uphuzela mntwana, it's another thing because there is a bond between umntwana nonina. Haleluya. Kodwa kulo mfazi kuthiwa owakhe wabhubhembeke apho, ngoba utata wathi xa esibona isimo wathi mamiseni yomnika unina, ngoba unina uzawuba necebo. Angi-understandi ke kakhala wena, ngoba notata lo ohleli phaa naye endlini uthembe wena, uyazi ukuthi akhona amandla a-special owanikiweyo, awuzenzeli kodwa ukhona okwenzisayo. Incwadi yakho uyazithwalela wena. Haleluya. Hayi, bawo, kudala ndithandaza, ndithandazela abantwana bam bafumane umsebenzi. Uthini uThixo? Ubona ntoni wena? Ithi uthandaza uthi, "Ndiyabonga, Somandla, ngempumelelo egcwele apha kwami. Haleluya, ndibona ubuhle bakho, Thixo. Ndibona abantwana bam besenza izinto ezinkulu, ndibona abantwana bam besenza izinto ezintle. Nkosi Jehova, nangalo myeni ondibabale ngayo ndibona." Hey Jesus, isithatho simphi igama sithi liphana. Uthi wena, "Nkosi Jehova, enkosi bawo ngomsumayeli," ngoba awuthethi lento yebazalwane, awuthethi lento ithethwa ngabanye abantu because you understand God ohamba naye. Uthethe ulwimi lakho uthi, "Le imeko sendidlule kuyo ngegama likaYesu." Amandla omthandazo, itsho ithini. Make ndikuncedise, ndikuxelele ngawe. Uyabona ke laa mentality yala madoda abuya phaa athi, "Sibone ii-giants, sibone ingxilimbela, iinto ezinkulu. Thina sazibona sizintwana phambi kwabo." Remove the mentality of intwana, ngoba xa uyintwana une-mentality intwana, you will become intwana, and intwana iyoyiseka, intwana ilala phantsi yi-depression. Haleluya. Kodwa sifuna abantu abafana noDavide, athi noma ebona uGoliyathi athi, "Umama, ndiza kuwe ngegama likaYesu." Athi, "Simondini, ndiza kuwe ngegama likaYesu." Angayijongi i-size kodwa abona uThixo ehamba phambili. Haleluya. Ubona ntoni? Uyazazi phofu amandla nawo? Do you know yourself? Khawuphuthume mani, khawuphinde utsale amandla akho. Haleluya, khawuphinde utsale amandla akho. Yakuthixo uthi, "Somandla, give me another chance uba ndizive intsika ndibambelele kwakhona, ndikubambe Thixo." When you go back home, fumana isipoti mani sokuthi, "Jesu Somandla, nanti inzala yami." Haleluya, ngoba khona amandla ekuthandazeni. Amandla ethu nesanity yethu sifumana phaa kuThixo. Niyayazi baba ke, abantu abasinzwe nabo ibafumanele le nto yokuphazamiseka engqondweni, ngoba kaloku xa uleleyo, haleluya, phaa kwa-mental health, mamumhlohlo, kuthiwa at least xa ulala qiniseka into yobana i-8 hours uyazipha yona yokulala. Kuthiwa ke phaa ka-health, laa nto kuthasela ngayo kuthiwa yi-mental health, xa ungayilali i-8 hours awuphilanga. Haleluya, ngoba kaloku xa uleleyo ingqondo iyacima. Uthi mfundisi akayilali tu, awuphilanga mfundisi. Haleluya, ngokukwa-health, mfundisi wam, kuthiwa awukho right. Haleluya, mentally your mind needs to rest. My sister, give yourself time to rest ukuze ubuye umhle unje uglowe. Mamela ke, xa ungalelanga, mama B, wenzani? Ucinga yonke into le ayidibani, uyayidibanisa, iyaphutshuka. Ucinga yonke into le. Mandikunike itiphu ke, xa buphelile ubuthongo, vuka uthi, "Somandla, waze wamhle ebusuku." Belela abanye abantu, kodwa ndibone inkazimulo yakho. Suvuka nje ucinga iiworry zakho, suzithwalela, suzithwalela, suzithwalela. Vuka. Haleluya, uthi, "Ndiyabonga Jehova, ndibonga uvuswa." Ndiyamvuhezi yena esithi andiphilanga, kodwa ndibonga uvuswa, ndivuswa nguwe. Haleluya, sebenzisa ithuba akunike lona, uthi, "Ndabona ingcilimbeni." Zifike ezingcilimbeni ulele ebusuku, zifike izinto zime phambi kwakho, ulibale kuzicinga ngengqondo yakho. Egameni likaYesu, efana uyavuka uthi, "Mountain, move! Ngegama likaYesu, mountain, move!" Ifike intaba ikabe phambi kwakho. Ngegama likaYesu, thethela intaba isuke. Masigoduke emboma. Haleluya, the power of prayer, amandla okuthandaza. Vuka phakathi kobusuku, inhliziyo yam ithambe, ndizovuka ndithandaze. Yebo, vuka uthandaze. Phakathi kobusuku. Inhliziyo yami, inhliziyo yami. Ndizovuka uthandaze, vuka uthandaze. Uthi abantwana, phakathi kwala madoda kwakukho nendoda ekwakuthiwa nguKhaleb. Haleluya, wayekhona umkhonzi kaThixo. Indoda ehamba noThixo uKalebhi athethetha amadoda esithi sibona ingxilimbela wam umkhonzi kaThixo wathi masiyeni masiyeni ngoba ethini uThixo wathi masiyeni sinikiwe ebusuku bangcwele sizovusa omama abafana noKalebi abangajongi ngokokubona kwesimo kodwa babone ngelinye iliso babone ngaphaya kwale nto ingumqobo. Kuthiwa uKalebi wama wathi masiyeni ngoba usinikile uThixo. Haleluya, haleluya. Wathi sesinqobile, usinikile uThixo. Haleluya. Khawube nomoya kaKhalebhi man, ungayiboni le nto ibona ngabanye abantu. Awukwazi ubona njengezwe ungumntu wakaThixo. When you speak the same language, same as abantu abangekahambi nayo inkosi, ikhona ingxaki. Ngxaki ke naleyo kufumaneka kwezi ndawo nakwezi mbutho. Haleluya. Abantu abangomama ke ngabantu bomkhosi nature. Haleluya. Kodwa mkhonzi kaThixo awuphakathi kwabo ubeva ukuthi language ayiyo. Ngathi kanibeni manciphe ndike ndiye bathroom and live for your sake nale nto ilapha ngaphakathi ngenxa yosana siya Asikiyo yonke into masibangcwelele, asikiyo yonke into xa sinoKristu. Haleluya, haleluya bazalwane. Kandihlala phansi. Let me introduce you to yourself. Haleluya. Mandikuxelele uba ungubani wena. Haleluya. Haleluya. Wena ungulo wokuhlala ezinyaweni zikaYesu. Haleluya. Indawo yakho mama ebusuku iphaa kuYesu. Ungowokuhlala ezinyaweni zikaYesu. Isimo sibheda, isimo sisihle, kodwa hlala ezinyaweni zikaYesu. Imeko ingakuphazamisi. Hlala ezinyaweni zikaYesu. Ayicingi uyicingisise le nto ngoba uzoba nedepression. Akukuhle ke, akukuhle bangcwele, iyabulala idepression, ike imthathe umntu imfake engcwabeni. Haleluya. Wena ungulo uThixo athe I will walk before you. Haleluya. Kuqale ufike uThixo kwindawo oya kuyo phambi kokubana kufike wena. Jonga xa uphuma usiya kwi-interview, makuqale kuhambe uThixo phambili, ulandele wena ngasemva, uthi Lord God walk before me. Uthi bangcwele kuJoshua, njengoko ndandinoMosisi ndizoba nawe. I will walk with you, I will never leave nor forsake you. Awulahlwanga nguThixo, udlule ezintweni ezinzima, ewe, kodwa ebusuku mandikuxelele, awulahlwanga nguThixo. Funeka unqumle kuloo ndawo. Haleluya, haleluya bazalwane, haleluya. Funeka unqumle kuloo ndawo. Uyanqumla nje, akhona izakonzakalisa kususu ne, ewe, kususu, nqumla kuloo ndawo. You are passing through. Nebangwe. Awuzofa, awuzohlala apho. Hallelujah. Yes, kumnyama ngoku. But let me tell you, joy will come in the morning. Must God get my joy? Hallelujah. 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 You are the masterpiece. Wena. You are fearfully and wonderfully made. Hallelujah. You are God's masterpiece. Akanagxama uThixo kaye xa edala inzwakazi. Hallelujah. Jonga mntu ongumama, susidela, susijongela phantsi. Noma kukhona into exinezelele, vuka uhlambe. Khawuyeke le gown yakho usoloko uyinxiba oko. Hallelujah. Yemntu ongumama, khawuvuka uhlambe. Uba uya-make up, u-make-upe. Hallelujah. Unxibe kahle. Ingabhali inzingo ebusweni bakho. Ngoba you are the masterpiece of God. You are fearfully and wonderfully made. God took time ukwenza wena. Khawuhlambe mani. Yeka i-gown. Mama umntu phuma kule gown. Le pyjama, phuma kule pyjama. Hallelujah. Hlamba. Faka i-makeup. Nxiba i-tops. Hallelujah. Uyasipilile, umesipilile usijonge uthi, hey, ndiyinzwakazi. Ndenziwe kahle. Sukulindela abantu bacela uthando. Sikalele. Tyhini. Uzocela kanjani sikalele. Uthi I'm wonderfully made. I'm the masterpiece of the Almighty. Uthi ndiyinzwakazi. Hallelujah. Cela nihambe niyothenga isipili kanti phuma kulo mhlangano. Hallelujah. Ningathenga isipili esiphela. Hallelujah. Thenga isipili esibona sa from enzwaneni ukunyuka. Uthi tyhini ndenziwe. Hallelujah. Uthi ndenziwe. Uthi ndenziwe. Hey, ndenziwe. Hallelujah. Kodwa ukuyothenga isipili. Yeah, it's a pity. Azokwazi ufika kule mizi yenu. Gogo wam, cela uthenga isipili esiqala apha enzwaneni. Sinyuke. Uthi hey, ndingugogo olayitileyo. Hallelujah. Ndingugogo omhle. Andinagqwirha noba ndimnyama. Ndenziwe kakuhle. Hallelujah. Witchcraft or no witchcraft, ndenziwe kahle. Ah, mani mayingabhalwa inzingo kuwe. Ungumntu akaThixo. Hallelujah. Wenziwe wafana naye. Hallelujah. You were chosen. Futhi God has a purpose ngobomi bakho. Hallelujah. Wakhethwa nguJehova. You are forgiven and redeemed. Hallelujah. You are forgiven. Mandiphinde. Kaloku mna bathi kaloku mna ndimntu ungafanelekanga ukuba ndime phambi kwabantu. Haleluya. Ndiloo ntwazana inomlomo ntshontsho. Haleluya. Ntshontsho nontshontsho. You were chosen for a purpose. You were chosen for a purpose. Akho mntu. noThixo. Haleluya. Amela ke, xelela ingxaki yakho. Ingxaki yakho ujonga lo secaleni kwakho. Haleluya. Ujonge nalo secaleni kwakho. Haleluya. Uthi xa ujonge lo ubona ingathi isitya sakhe siphakwe kakhulu, sigcwele. Xa ujonge sakho uthi hayi, asiyo nehafu yale nto. Haleluya. Unengxaki yazi. Haleluya. Because u-unique wena, awufani naye lo usecangkwakho, wenziwe ngokukhethekileyo. Haleluya. Izinto umama agqitha kuzo wena awudluli kuzo, nawunezakho. Hoya ezakho, hoya ezakho, hoya ezakho. Haleluya. Niske nibe ngalamalethi athi hayi, ndibabona bephumelela. You go to God with an attitude ethi kanti nandenzeni. You are wonderfully and fearfully made. Awufani nalo lo uneyakhe indima, nawe nozizwe uneyakho. Sujonga lo secaleni kwakho, linda, wait upon the Lord, wait upon the Lord. Linda uThixo, singxamele. Ngoba uThixo wethu akalahlani. Ngamlahlo ngowakhe uSomandla. Haleluya. Kodwa umakhelwane besanda uthinta isofa futhi besenza nje, jonge ezam ziyakrazuka. Haleluya. Umakhelwane wena, umakhelwane yitwin yakho. Do you know that nee-twins ikhona into encinci ezingafani ngayo? Haleluya. You are forgiven and redeemed. Sizijonga ngezolo lakho. Ndiyaku-understanda, besibabi mos ngezolo, kodwa masingezijongi ngezolo lethu. Saxolelwa ngenxa kaYesu. Athi ke hamba ungabuye wone. Wayenzi ngamabomu, kodwa ndikuxelele, waxolelwa, usisidalwa esitsha, uyindlalifa noYesu. Izinto zamazulu zeza, izinto zamazulu zeza, izinto zamazulu zeza, zezakho. Haleluya. Awuswele nto ngobukhona okwaziyo. Uyayazi uYesu okudingayo, uyakwazi nokukufaneleyo, uyakwazi nokungakufanelayo. Haleluya. Singabanqobile, siyanqoba njalo. Singabanqobile, Haleluya. Ungaphezulu komnqweno. No weapon formed against you shall prosper. Noba sesiphi isikhali esinentolo zonke nobunzulu esijongiswe ngakuwe. Haleluya. Asiyi kuphumelela. Ngoba wena ungaphezu komnqweno. Ubona ntoni? Ubona ntoni? Haleluya. Khawukodwa ke uthi ebusuku Nkosi khandipha amehlo okubona. Haleluya. Uthi ndibolekile Thixo. Ndihluphekile Jehova ngoba amehlo am kamoya aye avaleka. Phinda ke Nkosi nakwesi sihlandlo undiyeke. Haleluya. Haleluya. Phinda ke Jehova undihambise le ndlela. Haleluya. Haleluya. Uthi mandizive Nkosi. Mandizive Nkosi. Mandizive Nkosi kwakhona. Ndikwazi ukuma. Ndikwazi ukuhamba. Be that prayerful woman. Thatha amandla akho. Elibandla lwengenyawo. Haleluya. Haleluya. Sizothandaza. Haleluya. Don't see yourself as a small thing. Asibona into encinci nganamsebenzi. Wenziwe wafana noThixo. Haleluya. Sothandaza ebusuku sithi buyisa amandla am Thixo. Haleluya. Amen bazalwane. Haleluya. Haleluya. Buyisela amandla am Somandla. Ezinto ndijongane ngazo ndijongane nazo these giants ezabonwa ngala madoda ndingaziboni ndigqithe. Give me a Caleb mentality, ndinike laa ngqondo kaKalebhi owathi masiye ngoba uThixo usinikile. Uthilo pha phezulu uThixo wathi izwe endibanike lona le mfazwe ayizokoyisa. Zoxelela loo nto ebusuku ukuthi le nto ujongene nayo ayisikoyisa, unawo amandla okumelana nayo. Cela i-worship song sithandaze. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Uyayazi ugcobo is that all ikaThixo. UThixo ngawona lo mzuzu makathontsise entliziyweni zethu. Ah! Makathontsise ezintliziyweni zethu. Sithi ukujonga kwethu esijonga ngamehlo angengawo, sithetha ngemilomo engengiwo, yile nto into zethu zingalungi. Siyazeya mos, siyazeya. Umntwana kaThixo uyasikhumbuza, uyasibonisa ukuthi sidalwe ngokweyikekayo. Ezinto esizibonayo zincinci ngenxa kaThixo. Sizawuthandaza. Nditshilo ndathi ungazincishi, ungakulinge uzincishe. Siyagoduka ngomso, and sigoduka njengomso uzawufikela kulanduliphe, but this time ha kuzawudibana ukufanekeza, kuzawudibana ukufa ngeyeza. Yesu, bantu bakuthi, ndidla ngokungqina phaya enkonzweni, ndinomntwana ondisokolisayo, bendithetha kakubi nam ndisithi liphara. Uyabona, uthetha into umntwana kaThixo, uthi umlomo wakho mawuye uthetha kakubi. Ngelinye ilanga uThixo wazityhila kum ngalo mntwana, wathi bonke abantwana bakho bayakuba ngabasindiswa bakho, lube khulu uvuyo lwakho. Uyabona, yeyona nto endihleli ngayo ngala mntana, ndithi noba kunje kuzawulunga. Amehlo selegcwele amehlo inyembezi, ndithi all is well, konke kulungile. Uyazi, xa usithi konke kulungile, uyazinikela, uyazilahla wena, yonke into uyilahlela kuThixo. Sizawuthandaza, abantu bakuthi, sizawuthandaza. Ndiyayithanda ke into yokuba uzithele sa, uzibike kuThixo, xelele, Nkosi, ndithethe kakubi, ndijonge kakubi, ndakweya mamuphi, ndingomnye ebengalali. Kuthe kungalalini oko ndijongo ndicinga oquwe nofezela kuza kusa, ndingakhange ndithi Nkosi, ndithandaze, ibe ingxaki isamile. Kodwa today uthethile mntwana kaThixo. Ngebantu bakuthi, sisezawumangalelwa, sisezawumangalelwa ngamazwi awa phezu kweentloko zethu. Uzathi ndandihamba ndisiya eDibhasi, ndikhupha imali yam engaka. Uzawubuza uThixo wenze ntoni ngaloo mazwi ayethethwa entlokweni yakho. Sizawuthandaza, abantu bakuthi, sizawuthandaza, sizawuthandaza, sizawuthandaza. Into ixhomekeke kuwe ukuba uvale umlomo wakho okanye uyivingcele le nto unayo, ungayibhekisi kumnikazi wakho. Egameni likaYesu, khanditshole lakho, ngithi akusoze ndahlukana. Ndisoze ndahluka ana no ndithanda.